Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons lire de la poésie avec ce recueil qui date de 1969 et qui s'appelle Qui. Donc c'était un recueil que j'ai trouvé chez ma maman et donc ce recueil rassemble des poèmes que les gens leur envoyaient afin de faire connaître donc de nouveaux artistes. Dans cette parution, ce ne sont donc pas des poètes connus, mais juste des gens qui profitaient de cette occasion pour pouvoir faire paraître leurs poèmes. Donc on va commencer avec un poète qui s'appelle Paul Bellérophon. Donc il avait 20 ans en 1969. Et on commence avec Reflet. La tristesse contemple son image penchée sur les dents de tes yeux, tel un narcisse qui reste prisonnier à la vue de son mal, la beauté. Jeune fille, tu pleures ton amour, la beauté t'a blessée, mi-ombre, mi-lumière. Ton doux visage torturé par le jour laisse échapper une goutte de ce calice amer qui brûle en ta poitrine comme un fer. Je me contemple en toi, ma sœur, mon symétrique, miroir de mon âme inquiète, reflet de ma souffrance muette. À l'abri de ton sein généreux, j'écoute hurler mon cœur en miettes. La flamme vacillante et pâle de ta voix cautérise mes plaies d'un baume sulfureux. Et sur ta joue lisse, une larme que je verse, rosée de notre aurore, s'enfuit en un ru là. Jocaste. La grande tragédie, la grecque, a déployé ses raies. Autour du rejeton maudit, race des labacides, inceste, infanticide. Tu exultes et tu souffres, par la reine Jocaste, la 2 fois criminelle, le projecteur faiblit sur ce front virginal et blond qui porte tant de mal. Et toi, actrice de 19 ans, ô ma reine Jocaste, toi si jeune et si vieille, si pure et si coupable, charnelle, invraisemblable, héroïne d'amour, victime de Dieu sourd, si petite face à ton destin, à ce public masqué de nuit et de silence qui te juge. Ensuite, des poèmes de Marie-Claude Favry. Vengeance. Je me ferai douceur pour prendre ton cœur, je me ferai tendresse pour cueillir ta jeunesse, je me ferai amour pour emporter tes jours, je me ferai passion pour dévier ta raison, je me ferai regret et tu seras mon jouet, je me ferai douleur pour faire saigner ton cœur, et quand tu seras vieux, la peur au fond des yeux, je me nommerai danse pour tromper ta souffrance. Je chanterai pour toi des poèmes de joie, et alors ta mémoire se perdra dans l'espoir. Je m'appellerai mort, oui, pour saisir ton corps et l'emporter bien loin au-delà des destins. En souvenir de vous, j'ai laissé couler les larmes de mon cœur, les pleurs de ton amour le long de mes joues. Le soleil a séché ces perles de douleur au lever du jour, même allégué le goût amer et salé, ô goût de mon malheur, me laisse pour toujours le souvenir de vous. De 10 ans en 10 ans, déjà 10 ans que l'on se connaît tous deux, comme passe le temps lorsque l'on est heureux. 10 ans de bonheur, 10 ans à s'aimer, 10 ans où nos cœurs se sont adorés. Mais que restera-t-il de ces 10
10 ans de joie et de baisers, lorsque 10 ans encore auront passé. Ensuite, nous avons des poèmes de Christian Pingon. Au royaume. Hier au soir endormi, j'ai fait un rêve étrange. Je me croyais rendu au royaume des anges. Allongé sur ma route, je vis 100 hommes ou plus qui riaient. Après, je ne sais pourquoi, il plut. Ces êtres lentement ôtèrent leurs habits et tout nus devant moi se levèrent à demi. Prenant peur à mon tour, je reculai d'un pas. Mais d'autres, le poil roux, arrivaient derrière moi. Ainsi de toutes parts, convergeant vers ma place, tous avançaient sur moi comme des bouts de glace. Je réussis à fuir. Alors devant mes yeux, un prodige arriva. Ces hommes à présent tombaient sur des amas de feuilles déchirées, d'herbes à moitié coupées. Quand deux se rencontraient, ils tombaient foudroyés. Bientôt plus d'un millier resta ainsi figé. Un seul enfin resta. Il se mit à pleurer. Chatte. Là, dès l'instant où je m'approche, tu trembles et durcis comme roche. Ton corps est chaud et ta chair fraîche, et en toi reçois mes caresses. Moi aussi comme toi je n'ai jamais aimé la tendresse ici-bas et de loin périmée. Étendu corps à corps, tes petits seins en or grelottent sous mes mains et durcissent en airain. Pourquoi se refuser un plaisir si facile? Toi-même maintenant tu deviens bien habile, et la peur qui longtemps a suspendu ta faim s'envole au loin déjà, et à présent tu feins de résister, coquine. Qu'y a-t-il derrière? Là-bas, malgré le froid, la tempête, l'effroi, l'inaccessible effort qu'il leur fallait fournir, dans le vent, le crachin, le but, le seul endroit où la souche terrestre devait anéantir, devait dans le trépas ouvrir le pur chemin. Un homme au teint fané, oh malgré qu'il le veuille, essayait d'attraper seulement d'une main, car l'autre lui manquait, une invisible feuille. Repose-toi mon brave et tâche d'oublier que la vie n'est qu'un fil insignifiant, fragile, qu'il faut malgré le temps mettre le tablier, boire et manger la lie, ce poisson sec et vil. Si un jour tu le vois, le contemples, le touches, souviens-toi de mon être, de mes mains, de mon âme, et fais-le-moi savoir, remets-le sur ma bouche, afin que pour la fin je ne sois pas un drame. Je sais depuis longtemps ce que je vaux, je sais, mais je recherche en vain le signe clair, fatal, qui me dira peut-être tout ce qui m'a poussé à maudire la vie, période banale. Je suis prêt s'il le faut à aplanir le sol, à combler les crevasses de montagnes puissantes, puis à vider la mer. Tout m'arrête, je m'isole, quelque chose de grand me poursuit et me hante. Est-ce un Dieu dévoyé ou un remords tardif? Je ne saurai jamais le pourquoi, le comment, mais peut-être qu'un jour, dans ce brouillard craintif, élucider enfin le problème du Mans, ouvrira le cercueil, le lieu où arraché à sa morne torpeur dira la vérité. Alors là, je saurai que mon heure est proche. Transe. Parfois, dans mes nuits blanches où j'écoute ma muse, j'entends d'étranges bruits partout autour de moi. Et alors, patiemment, j'écoute et je m'amuse à distinguer les pas qui craquent par-ci, par-là. Les cloches de ce soir font l'aubade au taillis. J'entends l'arbre
quel songe je raidis et je rêve. La lune sous les cieux revêt son noir manteau, et seul dans le néant, je fixe le mur noir. Je vois mon cœur tremblant voyager haut, bien haut, et mon âme endiablée fuir au loin dans le soir. Quelques heures plus tard, en sursaut je m'éveille, je distingue le dard enfoncé de la veille. Mais mon corps assoupi, mes yeux chargés de haine, me garderont ainsi tout au long des semaines. Puissiez-vous à jamais, fantôme de la nuit, reprendre pour toujours mon cœur toujours meurtri, et emporter bien loin mon âme, elle est pourrie. Ensuite, nous avons des poèmes de Chantal Grantil. Souffle, ne me dis pas des mots si beaux si tu m'aimes, ne me regarde pas ainsi, car moi je te respire. Tu es mon vent d'été qui rafraîchit l'orage, ton rire est une feuille envolée sur le fleuve, ta voix comme une source où fleurit la rosée, et si tu me souris, je ne sais plus parler. Bibliothécaire, un rat mangeait des livres, non pas qu'il aimât ses vivres, mais il était rat de race, élevé en bibliothèque, et léchait d'un air distingué sa babine d'intellectuel. Hiver, pourtant il faut bien la traîner sa vie, sa vie, sa vie qui n'en peut plus, pourtant il faut bien la traîner. Cœur ballant, cœur d'hiver, cœur morte sentinelle, au grand vent de novembre, et mordant à plein cœur, aux fausses saveurs d'être, ne roulait en son corps qu'un cadavre de vie. Sorcière rousse, lune rousse, exotique funambule, des nuits de mort et de froidure, ensorceleuse des clochers, les arbres moussent leur fourrure sur ta peau douce. Ensuite, nous avons un poème de Christian Vavasseur. Soleil de nuit, mes prunelles déchirées balafrent l'horizon du gris blanc de la terre, la douleur qui consume le reste de ce sang dans ce ciel de tison. Diamant bleu d'argent, vous crachez votre écume, le grand disque incarnat va choir en lourdes larmes sur la terre inconnue et lui brûler sa brume, embrasant les charbons dans un immonde vacarme. Diamant bleu d'argent, vous crachez votre écume. Les reins aveugles saignent du fiel et des entrailles, le fantôme de la nuit me frôle de ses plumes. Mes yeux d'acier se figent, se jouent de leur tenaille. Diamant bleu d'argent en éclat sur l'enclume. Ensuite, nous avons un poème de Yves Denain. La corruption. David lève les yeux. La lune aux gerces violettes, au sortir des nuages, s'arrondit et jette sur le village sa lumière délavée. Nuit perdue dans l'immensité des nuits, un homme se perd dans l'immensité des hommes. La nuit, les hommes, le jour, le rêve se meurt. David se couche, chasse la lumière, la lune, la nuit, le rêve est né. La cour, cet homme est innocent, mon client, cet homme a tué. A tué quoi? Un homme, l'homme est mort. Mercantilissime, la vie est donnée, la mort s'acquiert. Cet homme me doit la mort, je meurs. Les hommes, la vie, le jour. Les hommes, la mort, la nuit et la lune. Ensuite, un poème de Guy
ne se fait pas, mais se veut à tourment. L'amour assouvissement en lui-même n'est pas. L'amour garde en soi cette soif de la foi, telle foi qui sourit aux seules fins de la vie. L'amour, c'est la vraie vie, en un mot je le dis. Malgré tous ces tourments, c'est le cri d'un enfant. L'amour paradoxe, c'est ton amour, c'est le mien, c'est même si tu oses notre amour de demain. Humain, il faut survivre. Qu'on me foute la paix, j'en ai assez. Qu'on me foute la paix, assez. Qu'on me la laisse amère, en paix. Ne peut-on pas regarder une enfant de 10 ans sans que la sœur aînée m'imagine son amant? Non, non, assez. Ne peut-on pas aimer un chien blanc, en laisser, sans que sa bonne mémé m'offre de le caresser? Assez. Qu'on me foute la paix, qu'on me la laisse aimer en paix. Impalpable rayonnement humain, euphorie, abrutissement divin, compromis passager, rancune farouche, leitmotiv incessant, obsession du moment, érotisme provoquant, angoisse maladive, humain, il faut survivre. Ensuite, nous avons un poème de Bernard Wippich, Les fleurs. C'est joli les fleurs, cela s'épanouit, cela s'offre, cela fait plaisir, cela fait naître un sourire, puis le vent les emporte, doucement lorsque vient l'heure. C'est joli les fleurs, cela est rouge, cela est noir, cela se cueille comme un baiser, cela se donne comme l'amour, puis le temps les blâme lentement avec l'effroi. C'est joli les fleurs, elles posées sur ta tombe, elles, lorsque la nuit tombe, recueillent un à un les pleurs, et les soupirs et les sanglots, et le lac et les flots de la créature qui part toute seule un soir. Le corps est le métal. Mes mains seront de fer pour agripper tes seins et ronger ta fièvre au fer des reins. Mes lèvres seront de bronze pour s'allier à ta lippe, baveuse, et il y aura 11 dents pour déchirer tes tripes. Mes dents se feront d'acier afin que dans un râle je te fasse hurler une joie impitoyable. Mes yeux seront d'argent pour attirer tes bras, avides comme les gens de luxueux ébats. Ma langue sera de plomb pour alourdir ton rire, pour marteler le fond de ton puissant soupir. Mon ventre sera d'or pour écraser ton corps et te faire expier tes vices avec d'insondables supplices. Et ton cœur sera l'amour, trop bon et trop lourd, afin que tu crèves, femme de misère. Un poème de Françoise Dubois-Morel. Tournis. Je crie, mon cœur tourne, je tombe, je suis au bord de l'abîme. Viens prendre mon sein, tiens ma main. Viens, ciel, que je tombe, que je meure, que j'explose, que j'éclate. Fusée, nœud de feu, ciel, ma prière est dure, qu'il soit la Borodine. Chante sa plainte, il gémit, le prince Igor. Insupportable, non, arrête, je tombe. La mélodie trop douce, trop virile, trop tendre me tue. Que je meure, j'appelle, j'appelle mes cris, tu les entends, tous sauf toi. Que fait-elle celle-là, hystérique, les ovaires en révolution, le ventre plein de la douleur, bonne mère, j'ai mal, mère, je pleure, je pleure. Chacun est seul,
regard, tu as pitié, oui, et je t'en prie, merci, merci, encore merci, pitié de moi. Aie pitié, tu es Dieu, l'apparition, la résurrection, l'immortel, le sauveur. Ah, je tombe, je suis à tes genoux et je t'adore. Manège, quel bonheur de ne pas avoir le temps, longtemps, de penser à la mort, tant qu'éclate la fête de miroirs de papier, en miroir aux alouettes, sait-on qu'on va crever? Je m'accroche à la rampe, tiens-moi, étourdis-moi, sur les grands chevaux blancs, la rampe lâchera. Un poème de Roland Mamoli. Je veux croire encore. Les hommes ont beau être cruels, l'espoir a beau ne battre que d'une aile. Je veux encore croire en demain. La vie a beau être bête à pleurer, le bateau a beau chavirer. Je veux encore croire en demain. Le soleil a beau se cacher, le ciel de nos pensées a beau être chargé. Je veux encore croire en demain. Le monde a beau être muet, devant l'horreur et l'infamie, devant le mal, son ami, je veux encore croire en demain. En un baiser fleuri, en un baiser fleuri, notre amour s'est figé. En un baiser fleuri, le temps s'est écoulé. Ce temps peuplé de rêves, ce temps aux mains de fièvre, ce temps aux yeux de braise, je l'ai construit pour toi. Pour tes yeux, pour tes mains, pour ta bouche, pour tes bras. Le temps attend son temps pour frapper en silence sur un cœur, sur un chien, sur une fleur, sur une branche. Le temps attend son temps, mais notre amour immense n'a rien à craindre de lui. Solitude, aime-moi depuis que tu as quitté la demeure aux années blanches, aux années sombres, je ne suis plus qu'une ombre. Depuis qu'au fond de moi 1000 pensées m'assaillent, et une seule à la fois, de toucher du regard, de regarder des mains, je m'abhorre en silence. Aime-moi pour que je m'aime. Depuis qu'à l'aurore succède le jour et au jour la nuit, depuis que tes cheveux ont caressé mes yeux et tes yeux mes nuits, les moindres bruits, les moindres cris font que je pense à ce qui unit, objet, sourire, silence. Aime-moi pour que je m'aime. Un poème de Françoise Mars. Chante le vent, lui dire. Chante le vent, court le vent, lui dire comment dans nos pays le froid fait jaunir les champs. Coule la Seine vers la mer, lui dire que les hirondelles volent vers le soleil, vers lui. J'ai mis la pluie, pleure la pluie, lui dire, la marque sur mon visage des griffes tristes de l'ennui de lui. Tombe la feuille, glisse la feuille pourrie sur la route, lui dire la longueur d'un hiver sans lui. Bondit mon cœur vers ce soleil qui luit là-bas pour lui tout seul. Chante le vent, court le vent, lui dire que dans nos pays la neige fait blanchir les champs. Le domaine du temps. Dans les greniers du temps, mes amours sont enfouis au creux de la poussière. Un portail d'enfant blond au visage imprécis sourit en jaunissant. Dans les couloirs du temps, le présent n'est qu'un pas sur le tapis de velours rouge que ma vie foule impatiemment. Dans les cuisines du temps, la vaisselle s'empile, sale dans un coin, et l'air sent de loin l'encens, le lait, le sel de la mer et le cuir et la menthe. Dans la chambre du temps, les meubles palpitent sous les bougies,
souvenirs alignés comme des vieux vins, comme des toiles d'araignée tissées de mousse d'argent fin, veillent en grelottant. Dans les jardins du temps, les oiseaux se sont tus, les fleurs ne meurent plus, c'est ta venue que l'on attend. Cauchemar, j'ai rêvé du jour où le saule cessera de pleurer, l'eau de trembler sous son souffle léger, où la lune cessera de sourire, le soleil de rire, la mer cessera de garder ses moutons. J'ai rêvé d'un jour à volets clos, sur un ciel enfermé de feu sans fumée, j'ai rêvé de sanglots. J'ai rêvé de mains blanches, des yeux éteints, des gémissements d'un chien, du jour où mon stylo brisera son galop de cheval fou, sous le flot des mots ivres et la mort des livres. J'ai rêvé du jour où la terre éclatera du poids de mon amour, du jour où ma vie se perdra dans la nuit. J'ai rêvé des fracas et des bruits, du jour où le silence éteindra la lumière de mon amour, du jour où le poison amer de l'oubli tuera le nerf de ma folie. Ta voix, le calme, la douceur et ta voix qui me hante, confidente, ta voix qui me prend au plus profond de moi, ta voix qui me berce, me caresse, ta voix de père, ta voix d'amant, ta voix. Que m'importe ce qu'elle dit, que m'importent les mots, le son me suffit. Ta voix est le bruissement sourd des cascades au loin dans les sous-bois, ta voix comme une gamme tremblante de points d'orgue, grave, autoritaire, froide et chaude, apaisante comme le sommeil, cette voix que tu as après l'amour quand tu te penches sur moi une dernière fois pour m'apprendre que tu t'en vas. Des poèmes de Petra Santoyo. Vie de rêve. Je partirai à l'aventure, un jour ici, un jour ailleurs, mordrai le temps, oublierai l'heure, parcourrai le monde, je le jure. Du poète j'aurai l'allure, du hippie goûterai le bonheur, l'amitié tuera le malheur, la paix, la joie dans la nature. Dans l'amour je noierai mes pleurs, de l'art j'aimerai les lueurs, vie passionnante, vie pure, vie de rêve vient avec lenteur, on gagne son pain grâce au labeur, de l'ivresse on garde la brûlure. L'ennui. Dans le cadre vert de mon enfance, les poussins piaillent, la poupée dort, le désordre règne et dans mon fort, je cherche en vain la délivrance. Paresse du corps et de l'esprit, dans la mansarde ensoleillée, dimanche mon âme est désertée, et mon cœur ne pleure ni ne rit. L'ennui, nul désir, nulle joie, c'est un état de somnolence, c'est aussi l'adolescence. De mes mots l'enseigne par surcroît, mais tu te promènes seulement, toi, langoureux abattement. Voilà, nous allons nous arrêter là pour aujourd'hui. J'espère que cela vous aura plu et vous aura détendu.